Dah kalah lagi dah. Ah. Anu. Anu Pak Haji bagaimana? Lu kabarnya kemarin lu habis urut? Gua nggak tahu, gua baru mau nanyain lu, gua nggak ketemu-temu. Lu gegayaan kagak bisa ngurut pakai ngurut. Tambah parah no orang no. Kalau gua sih niatnya mau nolongin biar dia sehat. Maksud gua, Biru lu tengokin sono lu ke rumahnya, lu minta maaf. Ya udah, ntar gua kesana dah kalau nyempet. Iya. Dah, gua mau cabut lu, mau depo lagi nih gua. Depo apaan sih lu? Depo slot slot. Ah, norak banget lu, masih main gituan lu. Emang apa, bodoh? Aduh, iya ya. Kasian juga Pak Haji, gua takut kualat ini. Gua cabut ah ke rumah Pak Haji, gua longokin. Aduh, gigi sakit dua-duanya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ngapa lagi Pak Haji? Ini gigi gua sakit ini kiri kanan. Kemarin tangan, sekarang gigi. Oh iya, baru kata ini. Aduh. Aduh. Kasih dari obat dah. Ah, kagak percaya gua sama lu mah. Beneran. Wah, tangan gua udah 3 sember sama lu. Ah, Ngomong-ngomong, Sujan masih dagang samping nggak? Ada no di belakang. Oh, kali bae ada yang cocok buat obat sakit gigi. Aduh, Haji. oh, yaudah lu selalu lihat kita. Oh, yaudah dah, ngelama-lama dah dah. Ngomong lu lah, gigi tambah sakit itu. Iya. Aduh. Nah, beneran nih ada teh sampi. Tuh, makan nih buat obat sakit gigi. Gua kerjain Pak Haji nih. Biar obat sakit gigi gua ambil. Oh no. Dah, makan nih peresannya nih. Buat obat sakit gigi. Yeah. Aduh, aduh, aduh. Nih, nih, saya bawain obatnya nih. Minum, habisin. Apaan ini? Ada minum aja, pokoknya bakalan sembuh. Lo saga? Udah minum aja, jangan kasih nanya, enak. Dulu yang obatnya ya. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Enak. Lah iya ini. Iya. Nyekotnya hilang ini. Iya. Mantap juga ini. Habisin. Cuman ini obat pengus ini. Obat langu. Apaan ini? Itu antampi. Tahu antampi nggak? Apaan ini? Hancuran tai sampi. Lo enggak. Enak udah.